Kidam tang nipai hiniarni upper Deihori menhan se pathua klamalong dang ni lapen dang truck amotor kedo atum aphan an ningkana jonstami thangnat kisung ki boy ki phupon pite jia phan lapen ki jok ponjia phansi bangso centenary jubilee mate ningkan pharoi si kechok amen pen arnam ke kardom pi seroi jaime kedengpo Bangso cha megalong me kachipahem phupon Relipson Signar Assistant Pastor Deihori No1 Baptist Church alang lihin pensi me chipahem phupon lo Bangso Jubilee Committee atum Chairman Subcommittee doan apen Jubilee of Harman Financial Subcommittee doan atum stami chingki chingwai pon Bangso melong aluhiaman pen pinangan pastor lapen dikon atum mondoli along klem kedam rapet ke thekding doan pusitami chitongdun Lapen arnam malam kithan lapen gari motor hirjumi ke hang pipon ke NKBA Evangelical Kiji Mon Ingti pensi hirjumi hangpon Anparta Jasimet Bangso ja meke dengpon ke nonang keleji thang chikloni phai pho trok lapen trok siani ni thoma pharman Deihori No1 Baptist Church ningkan pharo kechok mate Centenary Jubilee 100 years kipeng mundoli ke jaime kitalon ponja phan pusi assistant pastor Relipson Signar mate chairman pen pachini pon Deihori No1 Baptist mundoli pen tabangso hemkong long la pen ke dangni akong te long he anam kardom masai ke den kon la ke piningan ke ni temni kan ni thom ki chok lo atheke gari mot punon ba acha to son punon se tameli tumke arnam ben su ke long akhi aposi ke long ano son ben dame arnam aphan anong pi the nangi athe hastro long pulo saram the along pulo nangki ben le jiwa nong pi the no ba so teng ben se ni tum pi ni ke long ano son ben same arnam aphan ke roji la ben arnam nong pi the ke ba se ni to ba so sai dame den kon lo News report Carbing Long Life